Čhavalen, me na džanav samo sar ka ovav e brodoja. O brodo ked ka avel. Te džanen. Na, pa na, na dikhljum. A ka phenav e Liosa kana te dikhel ko telefoni ked isi amen. Ja. Ama važno dži o 10 sarine ka ova ote, nali? Na, mislinava svako 1/4 o sati resela. Ajde, šukar sabale sarinenđe. Amen ijam momentalno ko jekh than. Džaćeraja o brodo te avel te dža ki Norrköping, ko Sefo. Reslam ko vreme, džaćeraja o brodo te avel akari. Avdive džaja ko Sefo te beša harička, leso rođendan tano. Ama na vičinđa amen ko rođendan te ćera party te kova, nego vičini amen te ćera buti. Ka ćera nešto durik, pa ka dikhen sar ka ovel, avela isto Avdo. Akana soj buti, Avdose buti kolaj, autoput ili resla ko Sefo. A dikh me, mora dži brodo te lav da bi te džav ko Sefo te bešav. Počinjam na ko Sefo. Rumini mandar o video. Mora muzika te čhivav. Ti ćer muzika. Tu Ruminea mandar sa o video, Ruminea. Ama me našti karava. Svi se kad te našti karava. Čhila sam hari. Ja. Evet. A so ka ćere kova, Safa? So? So ka ćere kova? O rami akana ćeraja. Ama za so si takva? Pa sar jekh, Sätt två, tre stycken den här. Okej. Pa da, rami za paviljom, za šatos, sar to, sar e patos. Aha. Aha. Sar okova dek. Znači, umesto te gazine ki čar, gazine kala halja. Čhivek tepika. Gazine. E, pa kava šukar i tepikenđe. Ja. Mad ideja, romeće sa. Mad ideja. Pa tu pominjan, na me. Čhiv le tele, muk, slobodno. So. Rasto. Ajde, malo. Ajde, čisto sa rođen. So spreminea tu, Sefa, akana? Neka ćera ko pići, čorba. Ka ćera disavo sar džuveći, masea khanja. Probina amaro specijalitet kazan kovel. Znači, ko kotlići ka ćere, a? Kotlići mora te studira. Super. E so ka ovel ki odija čorba so ka ćere? So ka ćere? Hani, e čhari kompirja, šagarepa, paprike, porum, patlidžanja. So dova? Lo vegeta, biberi, lo biberi. Dai, de novo. Vai bem. Posso. Bravo. Bravo. Amin, Arsena, te lave akija. Ha? Pa tu gotujeme pa nek sat, sa oni sat. Gotovo, Sefo, dali? Pa dali. Ajde, gotovo, Sefo. Kate, ćer so panari gotovo. Akana avea? Ja, ama haš, haš, dik. Već gotovo, završija. Pa, me ćerđam o tare, počinjam tumen ko kraj, ali. Me ćerđam i početka. Odova, dikhaja niko nane, i dželam. Ja. Thank you, sir. Yes, sir. Čije macijanik frdžonč? Kako? So. Pa, namestina popravka, u stvari, so ine rumisale, pa džile tele. Moram lan te čhina. Ćerđam aver izbor, akija butika koristina akana, štrafija, neve rupe, neve sa. Ripinđam dže ko proja. Sar jan zadovoljno? Jag tyckte det gick jätte, jättebra. Duktiga grabbar som lärde sig mycket idag, hur man ska hålla skruven rätt och Ja, nej, jag tyckte det gick jättebra och resultatet vart ju fantastiskt, tycker jag. Ače šukar, elhamdulillah, seo, po sasto so sniminea, o vreme šukare, avdive se poso rođendan, ima saviše na peka, anđam odluka te a samo vegetarijanska buća. Baš dikhava tu, meraklija džanav ine pekea, ćebapija, pljeskavice, masa, kova dikh kalo vreme akana zvučini purum hem pečurke. Ače džare. Pa sebepi so masa thabljona, haliveri. A kala na thabljona, kozom god te peke, on šukar mirišinena. Ajde, bujrum ki sofra ko bukhavo. Isi amen roštilj, pelija, paprikaš, riba. Bravo, bujrum. Ov sasto si.